Durante Natál, Hospital Nasionál rejista kazu asidente hamutuk 32. Durante selebrasaun Natál iha loron 24 no 25, Hospital Nasionál Guido Valadares rejista kazu asidente hamutuk 32, husi númeru ne'e maioria ho kondisaun tohar iha parte ain, liman no hetan pankada iha parte ulun. Husi asidente ne'e maioria ho idade joven, tanba ho kondisaun lanu. Iha loron 24, iha pasiente ne'ebé mai iha emerjénsia, iha ne'e nia totál 186, iha ne'ebé mak 174, iha ne'ebé mak feto 86, mane 88. Depois iha asidente motór, feto la iha, iha dia 24 feto la iha, mane mak iha 10 pessoas. Iha dia 25 nian mós ami simu nia totál ne'e 213, ne'e ka? Ne'ebé mak mane ne'e feto 100 orang, depois mane 113. Ne'ebé hamutuk 213, iha mós asidente tráfiku, ne'e ka? Motór iha feto na'in-lima, mane 17, 17 orang. Depois iha kareta, iha ne'e feto la iha, maibé mane ida. Depois iha mós violénsia fízika, hanesan iha pankada ruma, ne'e ka? Iha pankada, iha violénsia ne'e iha mane na'in-rua, iha dia 25 iha na'in-rua. Husi sira ne'ebé mak ha'u relata ne'e, barak liu husi munisípiu Dili. Asidente tráfiku ne'e, barak mak lanu. Ita ne'e, ita Timor, ita hatene hotu kedas. Sira barak mak lanu, balu hetan pankada tanba sira ho tráfiku, ho motór, maibé la uza helm. Iha ne'e sira barak mak tohar, iha asidente balu sira tohar iha liman ho ain, maibé sira balu mós alta pedidu. Balu ho kondisaun ne'ebé mak grave, iha ne'e kuandu kondisaun grave, wainhira ita hetan pankada iha ita-nia kabun, no mós pankada iha ulun. Ya, ida ne'ebé mak be, sira ne'ebé mak grave, otomatis ne'e baixa ba iha sirurjia, no mós iha ICU. Maibé sira ne'ebé mak la grave, iha ne'e ami bele kontaktu doutór ortopédiku, hanesan uza tiha de'it jesu, sira bele fila halo iha OPD. Maibé balu mós sira fó deside kedas iha emerjénsia katak sira hakarak fila ba uma halo tratamentu tradisionál tuir Timor nian. Aleinde kazu asidente, iha mós moras seluk ne'ebé Hospital Nasionál rejista iha loron boot ne'e, hanesan moras infesaun respiratóriu, diarreia no moras kulit. Maioria husi pasiente hirak ne'e ho idade husi tinan 1 to'o tinan 15. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.